Kardom ni Lisan Sontenon, la peneng we talk show on 6 due to the Constitution of India and Autonomous State. Peneng we ke 316 episode lo, karo thom ra great rocket job lo, nasi jasimet peneng we nil tum panelist ka chupapon bai ni do, na nili dung kang ni bangke akhai sir jai kathar, retired IAS officer la pen non alangli APHLC long president ma dame pulo, nasi alangli phana kiro pulo search studio long kara kon hot Kardom. la pen adon tu lang kala po adar kang ni bangke Sangkri Rita Ram Sapi, alangli non-mat Central Committee long, APHLC long, Women Wing and Church long, kasi alangli pandame, kiban pon pot, kiban panapot akiro biparti long. Kasi penengwe jasimet nili tum kacik thanam ji ke lahan lo border disputes lapen border issues aputa. Kukuson ben si ili tum japet jahoy long lam ki kidokok ma. Lapen labang so lam ki kukuson si kidokok di ma. Atema border pelotang te ilitum halabang so district ke thak lapen state jasmet ilitum ke thak ho pen si border ma ke thak pe milu setame arlo pen non la kuson si lam ki doko asi jasmet ko kuson si la hayalam ki doko ma lapen konat pen si ko kuson pen si non la kuson suluk sudak doko ma la so budak si ningwe jasmet ilitum che tham ji asi aprang sineli akhai sarjai ka thapam si ajumat po la si border demarcation mage ilitum district ke long pena amasi 1951 pena masih ilitum border matila mangso demarcation mage ilitum hanang pipe milu sedame laso pena phi ilitum kopuson pen silason na issues ke dokok ma lage kamata sungkum bino ratum matha namji lage halatum si ke chokje ba khasi tum si ke chokje puta matha dam ta hai ba khasi dunda kar bitum si chok si puta matharam thai la pen itu malong le ke la kwan si kido la pen kar bitum malong le ke la kwan jo la son kachinga thadam la poson kachit daur to ko si border isu bangalam alam ki ko gati la si actual mate ko puson si la son alam ki kido ko masa la bang itum amang hungame me hot pena hot ke la si la bang aprang sin ani han peklar pangson te mesenji kusi ke kan diang longrat pan ini ke patham toy personally nang ipana port no Kardom. History por helo te ilitum theglong po. Dead ahima a border ke hala kang tang nei atum ing tang muna atum si adet jepet himu chok titi bang atum han pet bom titi lage ning hok tal lage che lar boy lamat si British atum ke doon hut ke ilitum karbi atum han nang rai cream lo la pen e karbi atum han la mikir his track pu silam det pen ha komantulo ne pen 1874 aning kan pen nang right cream lo amar itu ing tangdun rak bom lo amar MP ta ilitum karbia munit carbon lili comment si ilitum carbon lili timung pi lo binong ke alang li si MP lo amar si hala border karbiang long pen khasi hills akimi kaselam tu hut a border da ilitum amunit ing tang muna ama ilitum hala cuma atum area ilitum amunit da karbi hada omunak pen masih ilitum cerai dunlong lok lah sabah hala sohut da historia ting pulotan te lahelo langnan po history ke 1951 lege chengali Karbi atum history da 1951 lege chengali Karbi pencomang atum kacepu jape jahoy ke do pudam ho lai hui ke ajir ding pik haningkan haruk krip ho baka prang pen lo lage ha itum koring khang so polling room mukele mukoy the champreng upieni adim itum ke do dam Karbi atum hadak si itum karbi adet lo lapen apige ilitum cuma ngatum bendora petsi apige cuma ngatum ta pulo nangtum halapu anle dono lapu anle nangtum nituma bangal lapu andupo pulo hala suhut ke cikroy amat si
Hala suhut Karbi lapen cumang atum khasi atum border kacet hak ahut thong nok be ahut border ke dak am ia roy atum an si border ihiana tuabang lapuja hapuan ke cumang atum lo puan ke ilitum lo la si hala Kowe baida ke duta border akung sige dulu. Cumang pen Karbi itu ma border akung sige dulu. Lagi kowe baida ke non ke umcera pen dam chot ana lagi kanduli le aku tulang. Ngapo si history ting pulo te ahok lo lagi cumang itu area ceplang dan lo kanduli beteda. Seta 1951 aningkan mo pen tapu lo ilitum amunit tum ingtang munak MP ta ilitum amunit pinak la masi hala so jasmet MP ilitum amunit pinak la hello ilitum hala so area ka cerai long lo block 1 block 2 pura pulong lo apa ya la si isi pen langdam lo te la sono potsi la 1951 api pen ta cuma ngene pubong lo la pugaliki history ting ben gini tu border dak kali deke ko hala tu nang pubong lo amat ili tu mapang Garbia history ta yerso cicini ne chot lo amat ajar tu hala cuma tu ben kacing kidun hotta hala tu history ting siklem nangi pomat ili tu da history ting tade pudun ko hala tu history bange ningkan harukrit potro apra history bansi pudam itu mah history buku pudam mah 1951 mandi pudam Yeah. la dak lo che tonte amat la si non ke aku cuma ngatu itu mah parna intang mupik lo athema harukrit sir kebra sir kebra ningkan elitum han autonomous hill state nan pilo Kalau autonomous hill state nang piyahod, ilitum Karbi itu ne deng dunde det lo, ilitum Assamese arum si dodon lo, Assamese tum nang perai nang pulau, ang Assamese tum bangke bang ame tang kam ngali den nang perai dunji ge bangke ingtung de det lo, bang ame tang latum da ame tang dogente pu rania na tu pine ne khana para bete ko an ko son si kapang dang tek poma ko son si cuma ngatu malong leke che rai tek poma la pu son mang si okhome Assamese tu mang ta jase me kamatha lo amasi ini tu mang bhange na matha thi det lo la siala give and take hota borni hat pen khana para an ke Assam han pidet non puthurau la angela solar nang tum block 1 dan block 2 ke nang tum cerai tunon pu pudet lo neli ka chinya teng ke Cekroy dun det lo. Cekroy dun det lo CM Chief Minister tum sohi chipi lo. Hala bang suhut ili tum Karbi Anglong Autonomous Council ta Cekroy dun det lo. La si non ke Cekroy dun det lo pike an ke kopulo jo. Sohi da chipi tu et lo Cekroy dun et lo an ke non ke kali ne tum la solong lege nang pike che puda puno dak lo puke National Party pina High Command alam Arjunan ji BJP itu masih BJP council ke non ke thang da puno dak lo hala High Command apan kasi ferian si dokang jang lo ame thang atum ang hoi in bodet na flut dud na po si kasi feri dokang jang lo masih Karbi atum pan Karbi along le kerai nang ji po bang ke mathamun edet lo lang litu lahelo ilitul patai la so border alam ke do iver la penon disung ikrung ge la elo jasse met ke non ke khasi tum na intang munak lo ba methana state do poklo itum ge methana state ta nang ne pudun kok khala bang sohut aman itu ne non ke rem dun dat lo jong se la sohut jong si 1969 Faruk Reser kebra trok kebra sir kebra kan jong si ilitum ta autonomous hill state deng dun det asonte non ke jedai koi kai lai si do hi ke dihara
Meghalaya non nge Meghalaya pula nang tu box ita jedai koi kai lai si doi di hada. Mai itu malong lagi nang pon une daji. Kana. Nge liga sini ate. Lapen Ladakh isi itum theglong lapen ka chini dam raratun pinanda som na chetan su dolo chetan ne council atumsi Karbi Anglong East West Karbi Anglong abaha phanke aparman ke Karbi Anglong autonomous council ke cari dia pan council dulu ajal so lesung belapen katora doko kuitame council ke kachingwa hamlu jasemet EMCM MAC tungan kami dah sedolo chairman dan menceng lo setame is sonalam ini tungdak ke gamlo ma gan lo la non ke do bom atu council ke cari bom atu ma bang me henono asai claim po ha public fancy la arba te kan bukti non ta aru peni give and take lo labang so give and take ta nonanta official document latung rarapan paklang telak anke apong bang abatai bang tame lasonalam kidolo pote council atung visit amde public phapadadikan lokati ante non kidobom ke alang tum hello kilang cari nagi tum ahok lo public mate rar tum tame ame thang along ri kachrai komje phanke arai dolo ba claim nampu sitame abinong et ki claim nang je bangke council atung lo kalimala sade council atung si abutung atung si dam si police pen DC pen ADC pen circle officer atung pen ARO atung pen dam si halada amme pon pen lapupu state kapre atung pen sitame Meghalaya state atung pen dame hada chingwai nai lasi arbitration and conciliation act kota dolo law course lo lasi ka chingwai hala some si chingwai si jat alam sedami pichu nai sedami non ale bani son ka jutu kan tu ke lai lo hala ka chingwai negotiation lo lam he ka chipi ba chipi pia pras sedami ka che ga che chok ko kati las labang so ka che ga che chok ko bang ke tu ma me lage non cuma atum pendet kali already iltum history ku na ko tum ke lamtang ilitum ke pona de Karbi la pen dimasa Karbi la pen kuki Karbi la pen rema lason da khasi non da border la pote khasi la pen la puis na la namote Karbi la pen naga lason si kai ta inglong aso tumang bongsi ke pacheko athe ki Setabe kece ke betom ben ke pinyani cetur som bu itu tenglong le. Lasi laso buta komata bidi kang lim lola. Lason itu inglong aso phat kai kita ke pacar voja phat ke clear. Lasi laso abidi kang lim dok lakan pe itu jong kona ko ilake. Alte itu Karbi Anglong arab tum tabe chini nangji ko kusom ben si lason nang plan tema. Kali program de lake inglong aso tum ang bongsi kai kita cedak cedak berpo lapen laso solution nanti labangso alam ki kepat dia bang itu energi kasi lason ko kusom sinali disi do bomhut lason inquiry ke dambe la kusom along ke dambe ka chini experience laso ko tak nali hanika na tuge lalo la riots ke do anta ili tum chini lo riots nang itu ke change jasemet ke 2002 ning kan pen inut amuni minister ceplang tun det pen Assam government along minister ceplang tun det pen ke so riot ke Karbi Anglong ke do fit lo alang bangka doi ta puhur alang lisi pencong pe omani inut bang duk and gela alang litung la RSS pen bongo sena tung lagi emang po an mai litung ke chhong ke chichok tribal atumang bong lage halatung ke ali do piglo ilitung ke durbol ajakong weak ajakong ave bom po ilitung ke la pen ilitung me thanga det chelang un ke ka chelang ji ajakong ave bom po la pen non ta ave bom lo ilitung hala border long tong kama thapuma ilitung dak sakori long lidat along tong ma thapuma yo la son lo opposition me
munitum ku pini ke choya pandau ma thapuma hala pu border lam na ma man tharun po la sona situation itu manang le ro la si apran menda hala RSS atum guidelines along a directive along hala da paragraph 22 along hada ke tok do tribal scheduled caste scheduled tribe OBC atum angbong scheduled caste alo latum angbong pache hong pik nang ji latum phan pamanghu et nang ji lapen latum phan ajakong pape jum pik nang ji ko halda ke tok do la si la sorting ben si non cheplang bo lapen RSS bongo senam pulote lage hala ape reaching time men ma jui pro tum chak kali lo lage latum angbong itum officer tum angbong dadu minister MLA tum angbong dadu hala da ke tok ke army tum angbong dadu police tum angbong dadu civil service tum angbong dadu la bongo sena RSS ki la puye la si hala tum si lai hoi ko pa jo ko pa theng account ke hala tum da claim room bong di kilo non ta itu malong le kita nege non mat ke u Jokola Bandha na tu na pu Nogam district na tu la pen Golaghat district na tu beta jahak abdum ke batai sini di la solam ha jirikendeng kermia dum ningjelo karbia tum sipu lai hoi lam ning ningjeri dak pu Nogam district Meghalaya Golaghat district alam nang ningjeri pu dak inglong ajo alam sini tungi po la solam sini ningjeni ko ya pu amar non ke hala tungi la aning kichi neli phana ning kichi tu ta di non la give and take policy horamat karbial adet cerem flak ke cuma do manci pidet regala tum da do thu kip apa theda ningje to he ala tum da lo pi non ke plan tu nasi Allah bangke itu long le tu ngecerai kantung ma kali te kopiak group mon atum phansi karbiang lo pang tang nangi pu alam dong ke thema lahel apinong ke itu nge kopiak group si kang tang nangi ma la so alam si itu nge cikurmar turong gitu ange hala bang itu nge our sign ang long dun lo la si nong da ne la tu ke tek lor lo la RSS bongo sena ne do vek lo pu peson de pu Jokola Bandha pu Golaghat na tu si che bohong ye ende no hada ke bohong ne ende pu je chuma dum long je bohong chot pu naga dum long je bohong chot ke ende non anta drive hianang bong ange drive hianang bong komando pa je bohong kang tum la ke RSS bongo sena tu la pen ali ke long ke RSS bongo sena tu la pen Bengali la pen Ohomia tu di la ke ali long Nasa kiro par pelosar nasi ilitum nono mangke kupuson ben si ilitum la bangso alam ki dokolo la pen ilitum aporte poson lo yo nang lipan ke tulong anda ten keng lo ame ilitum social media lo anda thelo nasi nono mangke kupuson ben si la bangso alam ki jepang samlai bang ke la matha huna ko Nili kacini pini hetan nili tum CEM apan dak karbiang long CEM apan lo pidam lo la hello alo taho la hello alo nili tum ni pidam ne la penda bangso lo ni tum Assam chief minister bantal lo et lo la pen Meghalaya chief minister bantal lo et lo la pen Khasi Hills District Autonomous District Council Pantalo at lo CEM apan lapen Janjai Hills Autonomous District Council a CEM pantan itum la bangsolo lo at le lapen dak karbiang long CEM pange pini nili mithang masih pidam lo IPA sinang teng tu nili tum kacinya teng la hello je areng subob lo hala tum han ke rap nahi ke dolo komarlo no ke rap tu pota akam ke do tu koglo alang ni tum ahem ke e namane lang hem pi
Kanduli adung lo, kanduli pule pudet tacok lo, kanduli pule pudet tacok lo. Hala dang lo, ay non ke labang so area ke Meghalaya pan pier lo gente. Ay non relief le nang piye pusita Meghalaya pan nagwang nang po. Meghalaya ame government pan lo ka report dam na kacho ningri dam na hi. Ni itu monit tu melihat tu ke, lalu Meghalaya monit lo ke non ke. Tetapi alam kasi tok alo bangin na anta nang bipilang besar. Nanti pipe seta suhi ya tu kalau tu. Ini tu yang pipe alam le the lo. Bang sihem tu dah Concard tu net lo, Concard mana Croy tu net lo. Me Assam chief minister, Meghalaya chief minister tu Croy et lo. Lapen council itu Karbi Anglong Autonomous Council, MP, MLA, atum anta MSC atum anta Cikroy dunia tu. La sila alam itu ning samri lo kende. Alam itu Cikroy dunia kosan de la bangso give and take agreement ke cancel na ibu alam itu puji le. No le pupede lo kende. Pupede lo mana Cikroy dunia lo. Non ke rat atum kasi chok kasi thenga cepit jogi pulot ante nili tu meninggal itu kasi niating ke. Alang litum na bangso agreement along keto. Kololo a Roma. Kololo a area si Meghalaya pan kipitang loma. Lapen kololo a Roma. Kololo area si dak Karbi Anglong pan kipitu loma Meghalaya pen. Laso a list. Piklang serak ni. Amane non lardak pen ratum kacini dun nangger bang kala hello. Cikoi sero rezi kali jela tu. Kalan. Meghalaya tum si pupu. Assam government tum pupo. Karbi Anglong Autonomous Council tum pupo. Meghalaya tum si ke chokche. Hala Meghalaya government tum pupo. Assam government tum si ke chokche. Lasin non mangke ke chokche labangke teng na ko. Sini dah nahi lage. Sir nang ni pacu ini tum amti along an kita la border issue along an kita la kowe baida puli tum le gari pen suntu kahut nang inang kita na teng je la kukar biang long anatu anabangke cuma tum si kedo ki ong dedi Aprang hut ke hadi lason gali. Hala ihian atu Karbi Anglong nang nak hadi. La puan atu ke bang cuma area pina aprang ke. engke hapu Meghalaya ke dari karbi tu si Karbi su si ke do tu la puyo. Lason hala sohut. La si hala sohut ke hala sohut teng si bang ahimat ci selam lo. La si hala sohut kowe baida adim si kan khatwiya long si hala tum ek kan khatwiya long si hala tum Cikroy et lo. Lagi peace treaty hadak si sohi et lo la puyo. Hala sohut la si hala sohut ke Cikroy tang lo la mesen non cuma la dengan la si nang pubong lo. Hala sohut do ko mati. Hala sohut teng si ni tum nangi putubong lo. Mungkin non alam ke do bang ke la lo. La kacik la kololo arong kololo a area si tum ki pidun loma la give and take agreement along la peklang serak red hedi Karbi tum da matabong po la cuma tum than mak besi wang beret matabong po ako la cuma tum da matabong po la so Karbi tum than mak besi ha Assam along si chedam thurong Assam sarkar along si chedam thurong dak Meghalaya jat akisung le jat alam le dosita Meghalaya government nang sige bang nang po pusiala tum pubong po lagi ane ki korbar po lagi ane no soal ambiente ci handami kalau sesuatu orang manggung te kita nahin ke Meghalaya government along ma Galilo itu ma council la tuliram no hang sinape klang nang po alang li tuliram no hang ke hai si alang li tum Cikroy dunia lo ke alang li tum long alis do ke Serarak lang po. Serarak lang po. Non ke hala jase me cuma dengan cici ni lo. Tetapi Karbi itu be in confusion lo kamang kulok lo. Karbi itu mangi. nanti naswa amen ke kuna nado pu gosolo sir kilong serak dia alam ke kulo amen Amen kita jadi ini tu lah si pini ni ta si ti pilo. La so si ti long ta pulo la nilidaka po last sentence nili por hida por diante. We therefore request you to
to clearly tell the tribes people, especially of West Karbi Anglong Autonomous District and Meghalaya, living along the border, as to which are the villages and areas given to Meghalaya and taken by Assam under the Accord of Give and Take, signed by the Chief Ministers of the two states and concurred by the Karbi Anglong Autonomous Council immediately within two pudun. Nang thang serang no pupiti thang besi si chok bombo. Ada itu ke Autonomous Council itu latung si cipidut itu kan de non thang serang ni Karbi Atom pan. La non jok sin Mo khat. haki jut ke public itu mesti safar pola ke teknor alam lo. Thang innocent itu lo ke safar ke kichiji arrange ke soji not arrange solo kan de hala border areas along anke. La sin non bangke borders along pido akar biatumda kamang husos de konglo. Athema non anda council pen solu sudah doko kapi tame non anda kavisidam tawe la pen kopi selang tum ke claim ke dama la ta non anda dokumen sada pakang pakang pe illegal la give joy ke Illegal lo. illegal lo binong lagi Kalang lo. la dak si chekheng si chokot pang municipality doko ko lagan te council tum sa dai lo lagi Lagi kopi mayong case tadu lesson evidence kape pray hai kopi mayong de laku evidence kape kapang vote iti hai idip iti hai lata case dole section dole lata kupa section no ne kola evidence kapa be hai lata do la sinon evidence kapa be kam si claim kurang lo age jode atumi di kali atumi body wahes nong atum siwang wahes nong khasian along pege wahes nong atu wahes nong ke la ke rongasar lo alang ilong amuni tum nandun lo haladak dorbar snong amuni tum nandun lo dorbar snong polete ini tum ke take serwan ke pulo wahes nong polete rongasar pulo hadak ye Meghalaya arlo ke Rong asar atum si long le apata kipi harake lapen development akam under rong asar atum si ke claim harake six schedule ting masih sik sidula tempe si ke claim lapen pata kipi tape prapi harake lapen apen lason natak si Karbi atum ta aprang arona ting pen ke ram hok kipi pe prapi ke di pini masih pidati ke di lapu yo pinilalam nang lodo te pini penabang mo petang de tigedi lapu no naman lapu lide Karbi Anglong mangke pata ka johan ningkan po apianta ate a filing pupi puge cuma IM revenue ba cuma tatu angge non ke poge itu munit lo ada angge itu munit pulo nitum da pata do pule hai nitum da chewan po pule hai acha melo pata le dora che pon lo te misen lo Angin non ke setahala su apata lehala da akam ke piji kali jonda non ke mudhela su itu Karbi Anglong pen ke long apata si non ke hala da wahes nong atom pan dorbars nong atom pan beklang nan po lahelo nitum ke long lo la posi non ke nitum Meghalaya arlo si do kok lo po Meghalaya aron ating pen le nitum pan patanang pitunon labang solong le seta labang solong le nitum pan nang pacerai long bom tu pusi elito Karbi atum hanak pudun nang po lapen laki pudun dia pan ke elito Autonomous Council atum MLA atum MP atum cirap do nang po haladak singkipi nang po haladak Juwai Jaintia Hill District Council CM hancing kipinan ko lapen ke Khasi Hill District CM hancing kipinan ko lapen Meghalaya Chief Minister apan lapen Revenue Minister hancing kipinan ko namun kailangan EMCM tum kedu kuna sihna da president dedet lon tesa ini da pinya news ke thelong ta la Krishna Borwa DC hamran gedi langli penla army police atumsi halapuan dam chotlo apu EMCM ki hai tu liram rong ham amit amit chidun ke army sit awilang bolte dunde lapen haladak CM police dum dam seta hedi
Atu mi heta police tum do tamo. Asam benang api ke le dun ko Assam police tum. Ama Assam police tum ta khasi tum hangai choy na tum claim pu puhai he dan lo. Atu Meghalaya lo pinak lo ke. Ama puhai he dan lo. Ama alang litum ilitum Karbi atu mesti Ohomia pensi pu. Jam apun na ke pensi pu. Damno na tum damno pensi pu. Ada si pacibong to army to ben public to ben. Na sila da question ini nagar judundo probin terang akan na sila li nagar judundo sa iyo borda alam kia kutha kupi kem si itum job ponji sir rat apan pachini bon tha ase koson si ki job ponji ma balate koson se labang so isus ma pachun ponji si pachun bon ben rat tumbang koson se hala border areas long safe zone mate job ban de kidolong ni ma so kutha sila li nagar